kui me oleme tulnud täna selle linna erinevatest kogudustest ja mujalt. Ma tänan, et me võime tunda sind, et me võime teada, kui hea sinna oled. Me võime teada, kui magus on sind kiita. Ja mõelda sellele, et sina oled meie Jumal. Ja ma palun, et sina oleksid täna meie keskel oma teotuse kohaselt. Et kuidas siis meie siin olijad, risti inimesed, sellesse kõigesse suhtume meie kui need, kes peaksid kõiges toetuma pühakirjale ja Kristuse enese antud suunitlustele. Esimene siis on vaesus, eriti vaesus, lapsed,
Remon taas kaikki nähdä, tervittää ja toimme ka tänasel pühapäeval aloittaa Jeesuse Kristuse nimellä. Laulaksimme laul 23. Sellele loodame ja ikka täielikumalt sinu omaks saame, Issand, kuule meid. Sul on, Issand, abi ja rohtu meie jaoks. Me palvetame kõikide pärast, kes sinust on eemal. Tõmba nad enes juurde. Päästa meid hukatuse teist. Tühisuse ja kaduvuse teel. Tõmba meid enese juurde, sünnita meid uuele elule. Ja patu tundmine on valus, sest see riivab teravalt meie enese uhkust. See võib võrgustada meie üllamatki mõtte. Kristi inimesena tahaks ma küll meeld parandada, patu andeks paluda ja Jumala armust ja tema andidest osa saada. Aga parem kui see minu patu oleks midagi väikest ja ebaolulist, et selle ära tundmine minu hingele liiga palju haiget ei teeks. No päris vigadeta ja patu tegemata ja nagu nii ei õnnestu elada. Ja sellepärast on oluline teada, kust läheb piir. Kui palju ma võin patu teha, enne kui asi muutub saatuslikuks? Usun, et te rohkem või vähem olete nende mõttekäikudega tuttavad ja võib-olla ise enda mõtetes ka neid mõtted mõlgutanud. Et siin on näha, et arvestatakse nende süüdistustega. Et on erinevad inimesed, kes siis teisi võiks süüdistada ja nende süüdistustega arvestatakse. Jeesuse jüngrid ja teised tema lähedased,
kes teda armastas. Küll tahaksime meiegi olla seal. Ja annab meile tema pärast kõik meie patud andeks. Annab meile ka armu, et oma elu parandame ja igavese elu pärime. Tänapäeval on millegi pärast niivisi, et patust rääkida nagu ei taheta. Aga kui me vaikiksime sellest, kui me patust ka üldse ei mõtleks, siis meie tegelik olukord muutub üha halvemaks, sest patul on tendents kasvada. Что чудесный Божий свет ведет меня.
всегда, когда мира в сердце нет. Не за то, что сделал я, но по милости своей, не за все мои дела, ты любовь даруешь мне. Kes meist on täiuslik, mõtelgem just samuviisi. En huvi tee mõtlete midagi teisugi. Küll Jumal ilmutab teile ka meisugi. No для того, чтобы нам стало понятнее это, то мы рассмотрим немножко контекст выше, о чем здесь вообще речь идет. Молодежная пора, и Gently waves of the earth.
Tema see, kes ukse mulle lahti teeb ja ise sisse läheb väga ausalt. Kergesta leita. Aamen. Minu lapsukesed, seda ma kirjutan teile, et ei teeks pattu. Ja kui keegi teeb pattu, siis on meil eeskostja isa juures. Jeesus Kristus, kes on õige. On nii mööda läinud päevi veel meele tuletada. Aga tuleviku peale mõtledes ainult Jumalat tänada. Et kui me oleme üksinda, siis me murdume. Aga kui me oleme koos Kristusega, siis tema kannab. Ja kui me oleme koguduses, see on veel suurem jõud. Salmu
samuti EKP liidu juhatus tervitab teid, president, kuulis, kui pole siin. Ma isegi sain ühest koosolekus kõrvale hiilida, ma peaks praegu Tallinnas olema, aga mis ei mulle siia. Siis oli korras kõik, võisin tulla. Ja minu sooviks on, et nagu Paulus ütleb, et teie jalgades olgu valmidus evangeeliumi kuulutamiseks. Tavaliselt pühapäevakooli tunnis on sandaalid sinna juurde pandud Iisraeli rahva kohaselt. Aga ma arvan, et meie poises kliimas sobivad kummikud hästi. Nii et soovin, et teie valmisime innukus, leidlikus, loodus evangeeliumi kuulutamisel oleks jätkuvalt koos Jumala õnnistusega. Tervituse mõtteks ma tahaksin lugeda Peetruse esimesest kirjast, esimesest peatükist, alates COVID-19 sallist ja see on üleskutse pühaks eluks. Ja see on kirjas nõnda. Seepärast võtanud oma mõistuse nõuded ja olles täiesti kained, lootke armule, mida teile pakutakse Jeesuse Kristuse ilmumises. On tore siin olla ja väga sageli öeldakse, et ühe koha teevad omaseks just inimesed. Ja kui ma siin ringi vaatan, puha tuttavad, keda nii süga peab soojaks. No on neid, keda ma ei tunne, ei tea. Aga suures osas on hästi, hästi kodune tunne. Pead suutma õpetada. Kui sa ei suuda õpetada, siis tegelikult siin evangeeliumi kuulutus või jagamine suubub kuhugi šabloonidesse, klišeedesse või isegi teadmatusse. Sa pead tundma piiblit, sest et see inimene, kellele sa kuulutad, võib esitada sulle nii raske küsimusi, et sul on vaja õpetaja teadmisi ja võimekust. Väga toredaid, tarku ja arukaid sõpru.